Procédez ainsi si vous voulez que votre katana rouille. 1. Coupez les choses les plus bizarres et n'hésitez pas à couper des choses humides comme des bouteilles d'eau ou des pastèques juteuses. 2. Ne nettoyez pas votre katana après les sessions de coupe et n'utilisez jamais d'huile de sabre pour polir la lame. 3. Ne mettez jamais votre lame dans le saya. Le saya la protège, ce qui n'est pas bon si vous voulez que votre lame rouille. Et si vous voulez vraiment accélérer le processus de rouille, laissez votre katana sous la pluie pendant des heures. Vous en avez assez de votre lame parfaite, brillante et sans défaut ? Alors...